Hey guys, jotono na hanya hai lamse gote sa hanya hai ani YouTube channel lo hingen rok nu gu tong khana ani gana otam lo line ke bere za hingen rok no hingyang tini ani Rigwnai collection khlai phunuknai buni hai kebang kere hingge hai pa no je tongan rok no phunuknai nyorok tinin video no bo hai no bulan simi pacha zero nai tungni hingen rok no ang tabu ikon rok o jaga nu gu tong khana Rigwnai mo jotono Rigwnai shet mama hingge ang o Rigwnai shet no norok batini share khlainya norok sajak khahinga hinge ba like comment khlaidi nythok jakhe nythok je bwkha ke norok na ang tabo Rigwnai kaisa ke phunukna norok nai tongdi hinge nythok phanan channel no subscribe khai ku hinge subscribe khlaidi hinge tabuk sing mo Rigwnai naileman digiwa thanglasinai hinge tabo Rigwnai ni buthai nailasinai jo Rigwnai hinge norok na ang busago tui she ako phunuk na jo hinge norok apro na naisitita hinge tabu nailasinai guys iko mo hinge hai ibu yang kau penuh bisa lengkap tola penuh kan deh tola Rigwnai buthai penuh kah dia tabuk next iko mau hai he naji iko tola rok penuh di kaham ke iko norok nu tong na hingke mone asol hingga iko te hingke tabo next nai legira na hai diba norok nai tengi ngau khadi mo kha hai mone asol hingga hai iko norok ta nai thukja kha comment khai sadi body gane bisi nai thukja kha hingke tabo kisa next nai le nyai hai diba norok tin jot jese phunuman se phunugan tabung nailasinai next iko mone asal khai iko tei ngani rok body Rigwnai no bisi nai thukja kha no comment khai sadi hingke iko joton phunuk di iko mo hai hingke norok body Rigwnai no bisi nai thukja kha nai thukja dia norok ano tolao comment khai sadi hingke tinin video am sa zero nang sinai next vlog on rok bati sa hanyo hai malai finai bye bye